Ithum phone hi mi kachungkhana pattern malaicharlāka. Kachikathāna hi phone hi pattern hi malaihaiakha, hithāda li power button li namlaga firstly switch off sālu. Switch off sākahai eina, iwui power button eina volume up pa chi satkhali namhaolu. Hi shohaiakha power button chi chihophaira. Volume up wui pa chiva namshanla hailu. Chieina hithāda rātāra. Chieina hili reboot, wipe data, connect with MI system, safe mode shokserlei, wipe data, chili volume down pa chieina tālu, chingtā chieina power button li okay sālu. Chieina wipe all data, jiakha chi sāhaora, confirm chithāda. Hina volume hina ngareoserlaga sāki kajina. Jiakha hithāda zathaora. Haiakha back to menu. Then reboot. Jiakha mihaora. Jiakha ithum ngaraisa. Minute khani, akha khani kakhui maiya, chi ngarailu. Laga okay.